Уява пуҫтарӑннӑ куракансем! Добрый вечер, уважаемые наши зрители! Чӑннипех те пирӗн театрта паян пысӑк уяв. Уявран та уяв! Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗн, Чӑваш Республикинчи театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн председателӗн тата пирӗн юратнӑ ӗҫтешӗн Геннадий Павлович Медведевӑн пултарулӑх каҫӗ юбилей! Атьӑр-ха ӑна паянхи ҫавӑн пек илемлӗ каҫ ҫак сцена ҫине хӑйӗн юратнӑ хӗрне Ксюшенькӑна илсе тухма ыйтар. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер вӗсене! Геннадий Павлович, уяв каҫне эпир ятарласа ҫак илемлӗ вальспа пуҫларӑмӑр. Тен, пирӗн Геннадий Павлович та ҫав пекех юрланӑ, ташланӑ пуль пӗчӗккӗ чухне? Тен, артист туйӑмӗ те ҫав вӑхӑтра ҫуралнӑ? Пулӗ. Пулма 1961 ҫулхи утӑ уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Канаш районӗнчи Вӑрӑм тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ тӗлӗнмелле илемлӗ, йӑмраллӑ Сиккасси ялӗн больницинче ирхи шӑплӑха сирсе пӗчӗк чӑваш сасси яла пӑрахнӑ. Ялти хисеплӗ ҫынсен Мария Петровнапа Павел Петрович ҫемйинче тӑваттӑмӗш ача ҫуралнӑ. Вӗсен йышлӑ ҫемйинче икӗ хӗр те виҫӗ ывӑл ҫитӗннӗ. Темле йывӑр самана пулнӑ пулсан та Мария Петровнапа Павел Петрович пилӗк ачине те ура ҫине тӑратнӑ, ҫынна хисеплеме вӗрентнӗ. Хӑй каланӑ тӑрӑх, Гена шкулта питӗ лайӑх вӗреннӗ. Те суять, те суймасть. Кӗҫӗн классенче пиллӗк паллӑпа ҫеҫ вӗреннӗ. Саккӑрмӗш класа тӑваттӑ пиллӗк паллӑсемпе пӗтерсе шӑл тухтӑрне е черчени учительне вӗренме кайма ӗмӗтленнӗ. Ҫапла-и, Гена? Чӑнах та пулнӑ ун пекех. Ун чухне мӗнле калас та эпир ял ачисем ют хулана тухса кайса ҫавӑн пек, ну, вокзала ҫитсессӗн паллӑ ӑҫта каймалла, ӑна никам та пӗлмест. Пӑлханнӑ пуль, питӗ куляннӑ пуль, шухӑшланӑ пуль. Тӗрӗссипе каласассӑн заявлени ҫырма та пӗлмен пулӗ вӗренме кӗме. Вара вӑл вӑхӑтра ҫав вӗренме каймалли справочниксем ҫинче шӑл тухтӑрӗ пулма тата черчени учителӗ пулма экзаменсемсӗр илӗпӗр тесе пӗлтерӳ пурччӗ. Тӑваттӑпа пиллӗкпе пӗтернисене сакӑр класс. А ман саккӑрмӗш класс свидетельствинче пӗр виҫе те ҫук пулчӗ. Вара эп ҫавӑнта вӗренме кайма шутланӑ. Анчах та свидетельство памарӗҫ. Халь мӗнлерех шӑл тухтӑрӗ, мӗнлерех кӑҫаллӑ ҫын пулнӑ пулӑттӑмччӗ. Аслӑ классенче вара? Мӑйӑх шӑтма пуҫласан? Ну, хӗр шухӑшӗ кӗме пуҫласан? Ку вырӑнта ӑна сӑмах парар. Мӗнле вӗреннӗ эс, Гена? Ну, мӗнле калама намӑсах мар пуль. Питӗ шутсӑр япӑхах вӗренмен. Ӗнтӗ вӑл, мӗнле калас, мӑйӑх шӑтма пуҫласассӑн паллах, кӑштах хӗр шухӑшӗ кӗме пуҫласассӑн хӑш-пӗр ватӑ паллӑсем виҫҫи ҫине куҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вара ӗнтӗ виҫҫи ҫине куҫсассӑн ӑҫта унта шӑл тухтӑрӗ пуласси пулмасть, артиста вӗренме каймалли кӑна юлчӗ. Ҫапла вара 1978 ҫулта Геннадий Павлович Мускаври Щепкин ячӗпе хисепленекен театр институтне вӗренме кӗнӗ. Унта вӑл хӑйне пултаруллӑ та хастар кӑтартнӑ. Вӗреннӗ кӑна мар, икӗ ӗҫре ӗҫленӗ. Музейсемпе театрсене ҫӳренӗ. Хӗрсем патне те чупма ӗлкӗрнӗ. 1983 ҫулта Чӑваш академи драма театрне ҫӗнӗ ӑру ӗҫлеме килнӗ. Вӗсен хушшинче Геннадий Павлович Медведев та пулнӑ. 28 ҫул хушши театрта ӗҫленӗ вӑхӑтра утмӑла яхӑн сӑнар калӑпланӑ. Кунта ал ҫупсан та юрать-ха пӗтмесен. Тавтапуҫ. Унӑн амплуа питӗ тӗрлӗ. Камитсенче култарать, драмӑпа трагедисенче йӗртет. Ҫав вӑхӑтрах республика шайӗнчи уявсене ертсе пыма, Чӑваш Республикин Президенчӗсен инаугурацийӗсене ертсе пыма пултарнӑ. Мускаври Россия концерт залӗнче Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ 125 ҫул ҫитнине паллӑ тунӑ уяв каҫӗ уйрӑмах асра. Маттур Геннадий Павлович! Чӑваш Республикин сценисене кӑна мар, Чӗмпӗр, Хусан, Самара, Йошкар-Ола, Ӗпхӳ, Мускав сценисем ҫинче иртекен уяв каҫӗсене те ертсе пынӑ. Чӑнах та, ӑҫта кӑна пулса курман пирӗн Геннадий Павлович. Юратакан хӗрсем те пулнӑ пулӗ? Ӑна халь те юратаҫҫӗ, Света. Ахальтен мар театр ҫывӑхӗнче ҫакӑнса тӑракан баннер ҫинчи сӑнӳкерчӗкне чуптуса помадӑсемпе йӗрлесе пӗтернӗ. Ҫапах та пулас мӑшӑрне Турӑ ҫырнине кӳршӗ ялӗнчех тупнӑ. Мӑшӑр нумай-нумай ҫул кӗтнӗ хыҫҫӑн вӗсен ача ҫуралнӑ. Пурнӑҫ пӗлтерӗшне вӗсем хӑйсен хӗрӗнче тупнӑ. Тен, каласа панисӗр пуҫне Геннадий Павлович пурнӑҫ кӗнекин страницисене уҫса пӑхар? Геннадий Павлович, халӗ сире сӑмах. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, хӗрсем. Ку фотографи ӗнтӗ 50 ҫулла та пулӗ. 50 ытла мар-ха ӗнтӗ, пӗр 45 ҫулта пулӗ. Тӑван пичче ытамӗнче. Кунта эпӗ шӑллӑма ытамласа тӑратӑп. Юратнӑ шӑллӑм. Ман юратнӑ аттепе анне Павел Петровичпа Мария Петровна. Пӗр тӑвансем эпӗ, Николай Павлович, Алексей Павлович, Нинӑпа Таисия Павловнасем. Ман юратнӑ ҫемье мӑшӑрӑм Вера Николаевна Ксюшенька. Юратнӑ мӑшӑрпа пӗрле телейлӗ самант. Мускавра вӗреннӗ тапхӑр Шекспир Ромео монологӗнче Алексей Толстой Царь Федор Иоаннович сӑнарӗнче. Ринальдо идет в бой дипломлӑ спектакльти Дон Розарио сӑнарӗнче. Неаполь миллионерсен хули Рикардо сӑнарӗнче. Виктор Кин чӗре ҫуннӑ чух Безайс сӑнарӗнче. Вӑл на дне хӗвелсӗр барон сӑнарӗнче. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ спектакльччӗ, питӗ юрататтӑмӑрччӗ. Каллех барон сӑнарӗнче. Хурлӑхлӑ чан сасси, Страшновсен ҫемйи, Кӗҫӗн Страшнов Иван. Ҫав спектакльтенех юратнӑ хӗрпе пӗрле. Тем суйса парать ӗнтӗ. Качча каяссӑм килет Ромашкин сӑнарӗнче. Ах, тупата тухса ӳкрӗ. Идиот. Юрату мар ку чир. Гаврила Иволгин сӑнарӗнче. Чунсене чӗпӗтет ҫил-тӑман. Ку та питӗ лайӑх спектакльччӗ салтак сӑнарӗнче. Праски кинеми мӑнукне ӑнлантарать Эдуард сӑнарӗнче. Инҫе киле ҫути Костя Константин Николаевич. Ҫӑлтӑр сӳннӗ каҫ Музафар сӑнарӗнче. Гражданла брак, Жора. Куда питӗ лайӑх спектакльччӗ. Каллех Жора, Жора художник. Ӗмӗр-ӗмӗрле савнипе пӗрле Степан Степаныч. Укҫа чул кастарать Славик сӑнарӗнче. Ку фотографи те ҫав спектакльтенех. Шухӑ вырӑнта Пыжиков сӑнарӗнче. Ҫав спектакльтенех Пыжиковпа Беловидов тӑрантас ҫинче. Ку юмах «Операция в 21 век. Генерал». Ҫав спектакльтенех ман юратнӑ роль паллах, Кощей бессмертный. Албена юратӑвӗ, Тодор учитель. Ку та ҫав спектакльтенех Тодор учитель. Василиса Кингеркеич Багров сӑнарӗнче. Ялта туй пуҫӗ. Артист вӑл куҫаруҫӑ пек. Пин тӗрлӗ ҫыннӑн сӑнарне кӗртет, упрать вӑл хӑйӗн ӑшӗнче. Чысне, умне, сумне. Ҫӗршер сӑнар вӑл калӑплать, кайран вӑл ҫак асапӗнчен. Поэма евӗр янӑрать ун ролӗ сцена тӗнчинчен. Ҫав музыка тӗшши пулса чунра усрать вӑл тӗп сӑнар. Ун хӗн-тертне сума суса тӑнлар, хӗрӳллӗн ал ҫупар. Халӗ сцена ҫине театр илемлӗх ертӳҫине, СССР халӑх артистне, Чӑваш патшалӑх тата Раҫҫей патшалӑх премин лауреатне Валерий Николаевич Яковлева чӗнетпӗр. Также на сцену приглашается заместитель министра культуры Вячеслав Александрович Фошин. Ырӑ каҫ пурне те. Халь ҫав тери питӗ хитре минор тонӗпе ҫак пек лирикӑллӑ тонпа вечер пычӗ. Шуша кайса лайӑх тӑнласа лармалла. Айӑп шутарӑм та халь мажор ҫине куҫма вӑхӑт ҫитмен-ши тесе юбилей каҫӗ. Ҫавӑнпа та тенӗ пӗр халь мажор нотти ҫине те куҫса кайма тӑрӑшӑпӑр. Геннадий, малтан чечек ҫыххине йышӑн-ха. Ҫак хайсеҫ минорлӑ самантсенче мӗн кӑна пӑхса лармарӑмӑр, мӗн кӑна аса илмерӗмӗр, тӗлӗнмелли, савӑнмалли мӗн чухлӗ пулчӗ. Мӗн чухлӗ творчествӑлла ҫитӗнӳсем, интереслӗ ӗҫсем. Ҫавӑнпа ҫав япала ҫинчен тепӗр хут халь каламалӑх. Эпӗ урӑх япала ҫинчен каласшӑн. Искусство, театр искусстви питӗ мӗн. Хӑйне евӗрлӗ тӗнче. Пӗр енчен питӗ илӗртӳллӗ, тепӗр енчен ҫав тери чӗрнеллӗ, чӗпӗтекенскер. Чӗпӗтет те, хӗсет те, хӗстерет те, ыраттарать те. Ҫак самантсем пӗр-пӗрин ак ҫапла икӗ виҫе ҫинчи пекех. Геннадийӗн ҫак саманчӗсем апли те пулнӑ, капли те пулнӑ. Ҫапах та савӑнӑҫ кӳрекен саманчӗсем ытларах пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн чи пӗрремӗш, ун пирки каларӑмӑр, халӑх юратать. Халӑх тӑтӑшах вӑл вылянине курма ҫӳрет, астуса юлать, тӗлӗнтерет хӑйӗн пултарулӑхӗпе. Ку пӗрре. Иккӗмӗшӗ. Эпӗ искусствӑна юратап пултӑр ҫав тери искусство ҫынни. Анчах лешӗ искусство текенни, театр текенни мана ун пекех юратмасть пулсассӑн, арҫынпа хӗрарӑм хушшинчи пекех-ха, пӗрне-пӗр хытӑ юратсассӑн тин хӗлхемлӗ хӗрӳллӗ юрату пулать. Ман шутпа, кунта Геннадийӗн пӗрпеклӗх. Вӑл хӑй мӗн тӗрлӗ хытӑ юратать театра, театрта ӑна ҫавӑн чухлех юратать. Тен, даже хӑй вӑл ытларах та тӗслӗх вӑл. Ун пек театра юратаканни сайра пулать. Ун пек дисциплинӑна юратаканни сайра пулать. Ун пек пӗтӗм ӗҫе, панӑ ӗҫе сӑнарсене выляма тӗпне вӗҫне ҫитичченех чавса веҫ тасатса кӑларас тенипе ӗҫлекен сайра пулать. Тап-таса вырӑсла честнейший актер, честнейший своему собственному творчеству, своему собственному таланту. Малашне те ҫавӑн пекех пул. Халӗ эсӗ тата обществӑллӑ те хулпуҫҫи ҫине тиеннӗ. Вӗсем хам тӳссе курнӑ Йӑлӑлатаҫ те пурнӑҫа, тепӗр чухне ҫӑмӑллатаҫ те, вӑй-хӑта хушаҫҫӗ, анчах кирлӗ ӗҫ, халӑхпа пӗрле, ҫынпа пӗрле, юлташсемпе пӗрле ӗҫлемелле ӗҫ. Кунта та сана вӑй-хал суласшӑн. Пур ҫӗрте те ҫакӑн пекех маттур пул, ӑнӑҫуллӑ пул. Паҫӑр пӗр япала каламасӑр тата тепӗр япала каламасӑр чӑтаймастӑп. Театр Ҫыравҫӑ обществӑлла ӗҫсем сцена ҫине тухса ертсе пыраканскер, ну, ведущий концертов, представлений. Кунта ман штаб мухтанмалли пур. Пӗрремӗш хут сӗтӗрсе кӑларнӑ эп ӑна, ну, ҫавӑн пек ӗнтӗ, сӑмаххи ҫавӑн пек пултӑр. Сӗтӗрсе мар ӗнтӗ, илсе кӑларнӑ сцена ҫине эпӗ, сцена ҫине Тамара Локтевӑпа пӗрле. Эп ултҫӗр 60-70 яхӑн пысӑк концертсем тунӑ. Дни культуры Чувашии, Башкирии, Татарии, Горьковске, Саранске, Мускавра каларӗҫ икӗ хутчен концертный зал Российинче. Вӗсенче ертсе пыраканнисем Аккальпа икӗ хӗрача ертсе пырать. Ҫавӑн пек сцена ҫине тухаканнисем сенчен пӗри Геннадий пулнӑ. Фрак тӑхӑнсассӑн та ҫавӑн пекех артист сцена ҫинче чӑваш кӗпине тӑхса тӑхӑнтарса кӑларнӑ ведущий пулса ҫавӑн пекех илемлӗ артист. Ахаль чухне те, ну, калӑн ҫурӑм ҫине йӗтре тӑрӑнтарса лартнӑ тен тӳп-тӳрӗ ҫурӑмпа илемлӗ сӑн-питпе тухса куракана савӑнтарать, хавхалантарать, туртать сцена патнелле. Ҫак ӗҫе те вӑл пуҫарса яраканнисенчен, ертсе пыраканнисенчен, тӑваканнисенчен пӗри. Ах, Турӑ нумай, нумай, нумай калаҫрӑм. Нумай калаҫать теҫҫӗ. Пирӗн Ҫук-ҫук, хӑлхана ҫупа сартнӑ пекех. Тата пӗр сӑмах каласа парам. Геннадий артист, Геннадий Ҫавӑ, Геннадий Ҫавӑ, Геннадий литератор, драматург. Хутран ситрен ман шутпа, пӗлместӗп, вӑрттӑн сӑвӑ та ҫырать пуль-ха тен. Пӗлместӗп. Кун пирки сас-хура хальлӗхе ҫук, тен ҫырать те пуль. Анчах ун пирки ҫыракансем пур театрта, артистсем хушшинченех акӑ ӑна ҫырса панӑ паянхи юбилея саламласа сӑвӑ Геннадий Большаков. Ҫулсем шӑваҫҫӗ малаллах. Эс аллӑран та иртрӗн. Ак 60 ҫитӗ-ха часах. Чӑн ватӑлӑха та сисӗн. Утмӑлланӑ мар-ха Чӑн пурнӑҫ ик-виҫ кун мар, икӗ-виҫ кун мар. Вӑл пысӑк ҫӑмха пек. Сӳтмешкӗн ан васка, хӑвар. Хӑй сӳтӗлет кирлех пек. Халь санӑн ҫутӑ хӗвелпе, халь савӑн ҫутӑ хӗвелпе, юлташсемпе те савӑн. Ҫемье йӗркеллӗ пулнипе ӗҫсем пурришӗн савӑн. Савӑн, Геннадий. Очень извиняюсь, что перебрал. Хисеплӗ Геннадий Павлович, Министерство культуры поздравляет вас с юбилеем. Министр культуры Роза Михайловна Лизакова все свои пожелания, искренние, теплые, признания в любви к вам, признание вашего таланта изложила в этом приветственном адресе. Разрешите вручить вам приветственный адрес министра культуры Чувашии Розы Михайловны Лизаковой. Уже говорили, Геннадий Павлович и замечательный актер, и литератор, и ведущий, и педагог, еще и общественный деятель. Видите, даже у него сегодня не трон, как обычно у актеров, а офисное такое кресло стоит. Я надеюсь, что вставая из этого кресла, и оставаясь в душе, конечно же, актером, вы вместе с председателем СТД России Александром Калягиным очень-очень много сделаете для театрального искусства России и Чувашии. Как литератор, я уверен, как драматург, что хочется пожелать, чтобы ваши пьесы были поставлены на сцене и вашего театра, и других театров. Как педагогу, конечно, хочется вам пожелать много-много учеников. Ну а талант, если им Бог дал, вы его разовьете. У вас это здорово получается. Ну и как актеру, конечно, как минимум еще 50 главных премьерных ролей на этой сцене. Ну и знаете, что вас любит министерство, вас любят зрители, потому что вы поистине народный артист. На сцену приглашаем заведующую вокальным отделением Чебоксарского музыкального училища имени Федора Павлова, заслуженного работника культуры Чувашской Республики, доцента Чувашского государственного института культуры и искусств Иванову Агриппиновну Зосимовну. Геннадий Павлович, мы поздравляем вас от имени коллектива Чебоксарского музыкального училища имени Федора Павловича Павлова с вашим 50-летним юбилеем. Тут много было сказано, я повторяться не буду, просто хочется сказать, как мы вас любим, как любят вас наши студенты Чебоксарского музыкального училища, студенты вокального отделения. Вот вы умеете и знаете подход к их сердцам. Вы даже не представляете, как они любят ваши уроки. Очень сильно любят. Он у нас ведет в Чебоксарском музыкальном училище предметы сценическое движение. Сценическое, ага, сценическую речь, культуру, да, мастерство речь, актера. мастерство актера. А ребята здесь? Да! Спасибо! Конечно, все мы знаем, что вы очень яркий театральный представитель. Вы очень много делаете не только для нашей республики, и для России. Спасибо вам, здоровья вам, благ всех, счастья в семье, с супругой, с детьми, с друзьями, на работе. Спасибо большое, что вы есть и будете. Ҫапла пултӑр та. Слово предоставляется заместителю председателя Союза театральных деятелей Чувашской Республики, заслуженному работнику культуры Чувашской Республики Скворцовой Галине Ивановне. А также на сцену приглашаем режиссера театрализованных представлений и массовых праздников Дмитрия Владимировича Капустина. Хисеплӗ куракансем, пирӗн паян чӑннипех те пысӑк уяв. Пирӗн республикӑри театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн председателӗн паян юбилей каҫӗ. Эпир ӑна питӗ хисеплетпӗр, юрататпӑр, юрататпӑр питӗ. Вӑл чаплӑ та паллӑ артист, драматург. Ҫак сцена ҫинче вуншар-вуншар спектакль сӑнарсем калӑпласа куракана кашни кун савӑнтарать. Ҫав хушӑрах музыка училищинчи студентсене вӗрентме те ӗлкӗрет. Ӗлкӗрет. Тата халӗ тепӗр тивӗҫ пирӗн театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвне ертсе пырать. Ҫавӑнпа эпир унпа мухтанатпӑр, ӑна саламлатпӑр. Иккӗмӗш номерлӗ грамота парнелетпӗр хамӑр союзне. Тархасшӑн йышӑнса. Ку грамота ҫумне пӗтӗм Геннадий Павлович вӑл ӗҫре хӑйӗн театр ӗҫӗнче ҫеҫ те мар, вӑл килте те питӗ тӗслӗхлӗ пулмалла упӑшка, юратнӑ атте. Садри ӗҫсене те вӑл вӑхӑтра йӗркеллӗ туса пыма ӗлкӗрет. Эпир ӑна малашне те ырлӑх-сывлӑх, телей, хавхалануллӑ пулма, театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн ӗҫӗсене тӗплӗн йӗркелесе пыма тӳсӗмлӗх, вӑй-хал сунса, юратса ырлӑх сунатпӑр. Тата манӑн икӗ ҫыру вуласа пама ыйтнӑ мана. Ку пӗри телеграмма Мускавра. Ах, курмастӑп. Чебоксары, Союз театральных деятелей Медведеву. Уважаемый Геннадий Павлович, рад поздравить вас, замечательного актера, талантливого драматурга юбилея. Я желаю вам новых интересных ролей, достойных вашего таланта, рождения новых идей, их успешного воплощения, успеха, удачи во всех делах и начинаниях. Особо признателен вашу бескорыстную деятельность на благо нашего общего дела, нашего союза. Будьте всегда здоровы, счастливы, всего вам самого-самого доброго. Искренне ваш Александр Алягин. Дорогой друг, коллега Гена, молодой человек, разрешите поздравить вас с таким замечательным юбилеем. Вам успеха, удачи, здоровья желаю. И пусть доход ваш будет приличным. Желаю в жизни, чтобы все хорошее свершилось. Желаю творческих порывов, вдохновения и в результате должного вознаграждения. И пусть сияет ярким огоньком всегда счастливая любви твоя звезда. Очень сожалею, что не могу присутствовать на твоем юбилее. Светлана Губнова, Милан, Италия. Павлович вӗсем, конечно, республика шайӗнче иртекен концертсене пӗрле питӗ нумай ертсе пынӑ. Кашни концертах тӗрлӗ хуласенче, правительство шайӗнче иртекен концертсене питӗ иккӗш хастарлӑн, илемлӗн, килӗшӳллӗн ертсе пырса вӗсем туслӑ питӗ. Ҫавӑнпа салам тӑвӑмӑр. Ӗҫлекенсем Галина Ивановна та, Татьяна Владимировна та, правлени членӗсем пирӗн питӗ лайӑх ҫынсем. Ҫавӑнпа та вӗсемпе ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Хам та вӗсене питӗ юрататӑп. Суймаҫҫӗ пуль, вӗсем юратаҫҫӗ. Халӗ сцена ҫине Шупашкар районӗн администрацийӗн социаллӑ аталану пуҫлӑхне, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫтешне Маргарита Яковлевна Павловӑна чӗнетпӗр. Тархасшӑн, Маргарита. Хисеплӗ Геннадий Павлович, малтан Ҫавӑн пек вӑл. Ну, халь мӗнле лайӑх сӑмахсем каламасӑр чӑтас. Ҫавӑн пек. Хисеплӗ Геннадий Павлович, хисеплӗ куракансем, паян чӑнах та питӗ пысӑк уяв. Эпир те Шупашкар район ҫыннисем, Шупашкар район администрацийӗ ҫак ӑшӑ та хисеплӗ сӑмахсем ҫумне хутшӑнатпӑр. Сире те уяв ячӗпе саламлатпӑр. Чӑнах та, эпир сирӗнпе, Геннадий Павлович, нумай ырӑ ӗҫ турӑмӑр. Кунта республика шайӗпе калаҫрӗҫ. Эпӗ ӗнтӗ Шупашкар район культурине аталантарас енӗпе тунӑ ӗҫсем пирки калатӑп. Сирӗн пек ҫынсем пӗр пек пулса пирӗн чӑваш халӑх культурине аталантарас енӗпе питӗ нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Тавтапуҫ. Ҫавӑнпа та эсир пӗрле утакан ҫынсем, пурнӑҫ ҫулӗпе утакан, эпир те ӗнтӗ вӗсем шутӗнче шанатпӑр, мухтанатпӑр. Сирӗнпе пӗрле тӑвакан ӗҫсемшӗн, эсир паракан шанчӑкшӑн ҫак ҫӗр ҫинче чӑваш тӗнчин, чӑваш халӑхӑн мӗн лайӑххи пур, ӑс-хакӑлӗ, илемлӗхӗ пурте вӑл сирӗн ҫумра. Эсир унпа питӗ хӑвра мӗнле май килнӗ ҫавӑн пек ҫынсемпе ну, делитесь. Мӗнле пулать каласа? Уйӑратӑр, чӑнах та. Ҫавӑнпа та, Геннадий Павлович, тата та нумай ҫул, нумай ҫул пурӑнмалла сирӗн. Нумай ҫул, нумай ырӑ ӗҫ тумалла. Пирӗнпе пӗрле, ҫынсемпе пӗрле сире ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Малашне те тата та нумай сценарисем те ҫыратпӑр пуль-ха, пулӑмсем те ирттеретпӗр пуль-ха, культурине аталантаратпӑр чӑваш культурӑна. Тата, конечно, сирӗн вӑл ҫамрӑк ӑру пур терӗр эсир. Ҫавсемшӗн те питӗ савӑнатӑп. Эсир вӗрентнӗ учениксем, чӑнах та вӗсем тивӗҫлӗ шайра пуласса сирӗн пек, сирӗн ӗҫе малалла аталантарасса шанатпӑр. Тивӗҫлӗ шайра сывлӑх, юрату, ӑнӑҫу, ҫутӑ ӗмӗтсем пулать. Поздравление Республиканского русского драматического театра. Равнение на юбиляра! Я не вышел уже, все успел зато. Хисепле Гена, тусӑм. Парер, Геннадий. Салям! Здравствуй, родной мой человек. Я всегда любил тебя, твое искусство. Я очень высоко ценю твой талант, блестящий талант. И я думаю, что ты еще долго... Я думал, тебе 2 пятерки сегодня. А оказалось, что 5-0. Ну, это гениальная цифра. Поэтому мы еще увидим тебя. Творческих побед, новых ролей и гениальных произведений. Поздравляю! Мужик мужику цветы не дарит. Ну вот как не прожить еще 50 лет после таких поздравлений, а? Спасибо! Музыку дайте, пойдем под музыку. Чӑваш наци конгресӗн президентне Геннадий Николаевич Архипова чӗнетпӗр. Ырӑ тӑвансем. Мӗн каламалла, Геннадий Павлович пирки. Паллах, кунти творчество пултарулӑх ӗҫӗ пирки каласассӑн Валерий Николаевич паян каланинчен, тӗплӗн каланинчен, чунран каланинчен ытлашши калама ман шутпа май та ҫук пуль. Ну, кӗскен каласассӑн, Геннадий Павлович пирки ман театр ӗҫӗнче вӑл маншӑн вӑл туй пуҫӗ, туй пуҫӗ. Темшӗн ҫавӑн пек аса илсе юлнӑ театр ӗҫӗнче. Апла пулсан, ахальтен мар ӑна туй пуҫӗ пулнӑ май пирӗн артистсем пӗрлешӗвӗн ертӳҫи пулма шаннӑ. Иккӗмӗш грамота ҫуралнӑ вӗсем инҫет те пулсассӑн, апла пулсан вӗсен ӗҫӗ аталанса пыма тытӑннӑ. Ҫавӑнпа та Чӑваш наци конгресӗн союз патне хӑш-пӗр ыйтусем пулаҫҫӗ, пирӗн пӗрлешмеллисем нумай, тепӗр чухне пире мӗн хумхантарать? Чӑваш театрӗсенчех, чӑваш артисчӗсемех пултарулӑх каҫне вырӑсла шаплаттараҫҫӗ кӑна, кунта виҫ-тӑват сӑмах чӑвашла калаҫҫӗ, тесен пӗтӗмпех ҫавӑн пек пулать. Ҫав пире питӗ хумхантарать Чӑваш наци конгресне. Мӗншӗн тесен эпир хамӑра хамӑр хисеплемесен, анчах та драма театрӗнче пирӗн ун пекки ҫук тесе каласшӑн эпӗ. Хамӑра хамӑра хисеплемесен пирӗн пуласлӑх та пулмасть тесе каласшӑн эпӗ. А тепри вара вӑл инҫен те Медведев ертсе пыма тухрӗ тӗкки пӗр-пӗр пысӑк-пысӑк уява или пӗчӗк уява пулсан та, апла пулсан ҫав уявӑн шайӗ конференцие пулсассӑн вӑл пысӑк пулать. Тӳрех шутламалла кунта темскер йӗркеллӗ пулса иртет тесе калас килет ман. Ҫавӑнпа та сире, Геннадий Павлович, хамӑр енчен чун чӗререн саламлатпӑр, ҫемьере те пӗрле ӗҫлеме шанса сывлӑх ӑнӑҫу сунасшӑн сире. Ну, паллах ӗнтӗ, эпир сире ҫакӑн пек хисеп хуҫипе чысламанҫҫӗ, чӑваш халӑхӗн хисеп хуҫипе. Ҫавӑнпа та ҫакна вуласа паратӑп. Чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн йышӑнӑвӗпе Медведев Геннадий Павловича чӑваш халӑхӗн хисеп хучӗпе чыслатпӑр. Геннадий Павлович сок ӗҫме юратать тет вӑл. Леш мӗнле каламалла ман. Натуральный. Мӗн туса ҫапла шӗвекне, шӗвекне, сӗткенне мӗн туса ирхине. Кунта ҫакӑнта ҫур минутра вӑл мӗнле хамӑр ҫӗршывра тунӑ ӑна. Эп хамӑр ҫакӑнпа усӑ курап та, он ҫӗҫҫи нихӑҫан та мӑкаламай. Кунта кишӗрне те, мӗнне те вара кӑна ӗҫсен, ман шутпа, нумай ҫула ҫитет. Вара ҫӳҫсем тӑкӑнма пӑрахрӗҫ ман туршӑн. Геннадий тусӑм, эпӗ ентеш пулнӑ май пӗр-ик сӑмах калам-ха. Канаш районӗнчен эпир пӗрле. Чи малтан юрать шӑл тухтӑрӗ пулман. Мӗн чухлӗ ҫынна асаплантараттӑнччӗ. Халь савӑнтаран артист пул. Унтан кашни артистӑн амплуа пур, амплуа. Сан амплуа Сиккассинченех тухнӑ пулмалла. Артист сцена ҫинче сикмесен, асмасассӑн, Сиккассинчен тухмасассӑн вӑл артист пулаймасть. Сикет, асать. Унтан тепӗр япала асӑрхарӑм. Тандем пирки калаҫаҫҫӗ. Мускавра кӑна мар иккен тандем. Пирӗн кунта драма театрӗнче тандем пур. Медведев, Яковлев, тандем. Унтан тепӗр япала каласа хӑварать. Упасем вӗсем хӗл ҫывхарсан яланах ҫывӑрма выртаҫҫӗ. А ку упи ҫыврасшӑн мар. Как хӗлле пуҫланать, тӳрех сцена ҫинче тӗпӗртетет, ӗҫлет, халӑха савӑнтарать. Ҫуркунне ҫывӑрма выртать пулмалла. Тата тепӗр япала сӗнӳ манран чунран тепӗр 50 мӑшӑр пушмак ҫак академи драма театрӗн сцени ҫинче ҫӗтмелле пултӑрсан. Ҫапла пултӑр. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Ҫамрӑксен театрӗ саламлать. Да. Да уж. Вӑратрӗҫ! Анчах шӑтӑка кӗрсе алӑсене пуҫ айне хунӑччӗ. Ырӑ тӗлӗксем курма пуҫланӑччӗ. Здрасте, вӑратрӗҫ! Тӗлӗкре пӗр стакан пыл тӗлленнӗччӗ. Вӗсем тытрӗҫ те вӑратрӗҫ. Мана та вӑратрӗҫ-ҫе! Юбилей теҫҫӗ. Кунӗн-ҫӗрӗн юбилей, ҫулла та юбилей, хӗлле те юбилей. Мӗнле унса ҫитмест-ши турккӑш? Пӗлет-и тата камӑн юбилей? Камӑн вара, э? Хӑйӗн. Медведевӑн. Упасен президентӗн-и? Вӑл айӑкра тӑтӑр. Ку СТД председателӗ. Академи театрӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗсене, драматургӑн, э? О, чаплӑ ҫын! Эй, давай, эй, тен, вӑл пире 100 грамм, эй, пӗр стакан пыл ярса парӗ, э? Асту, кӗтсе илӗн. Унтан хӗлле юрта ыйтса илен. Атту. Пӗрремӗш председателӗ икӗ ҫынна пӗр грамота паратчӗ. Ага. Ку вара пӗр премине виҫӗ ҫынна парать. Вот ведь кука! Ага. Итле-ха, хамӑра шансан кӑна. А, итле-ха, тен, юбилей ячӗпе вӑл хӗрхенӗ, э? Вӑл унӑн юнӗнче те вӗт-ха. Упа юнех чупать, е? Тен, пирӗнпе виҫҫӗмӗш пулӗ, э? Виҫҫӗмӗш-и? Э, сообразим на троих как-никак, э? Ача, хӑтланса пӑха. Атя. Шаллам! Упа ҫути! Юбилей! Ячӗпе саламлатпӑр! Сообразим держишь, да? Санран кӗтетпӗр паллах пирӗн юбилей. юбилей мар-ҫке-ха. Ну, вӑл хыҫҫӑн эп халех сообразить тӑвасшӑнччӗ. Эпир чӑтатпӑр. Килнӗ япала хыҫала пыр. Ӑнлантӑм. Тавтапуҫ. Пирӗн юбиляра Чӑваш патшалӑх филармонийӗ саламлать. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ куракансем. Геннадий Павлович, паллах, Чӑваш патшалӑх филармонийӗ паян килмесӗр ниепле те чӑтаймарӗ. Анчах та Николай Нилович хӑй ҫитеймерӗ, мӗншӗн тесен ӗнер пирӗн хамӑрӑн юбилей пулнӑ. Пысӑк салам каласа ячӗ. Вӑл каларӗ, Чӑваш Ен ансамбле питӗ юратать, терӗ Геннадий Павлович. Ҫавӑнпа та пӗр ҫаврӑм кайса юрласа парас пулать терӗ, чечеккине тыттарас пулать терӗ, ырӑ та хитре сӑмахсем каламалла терӗ. Геннадий Павлович, эпир сире юрататпӑр, хисеплетпӗр, эпир сирӗнпе мухтанатпӑр. Эпир юрӑҫсем сирӗнтен вӗренетпӗр, эсир актерсем пиртен вӗренетӗр. Ҫапла вӗт, эпир вара хамӑр хушӑра, хушӑрта питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, чӑнах та савӑнтар, савӑнтар, туслӑ пурӑнасчӗ, пӗрле пурӑнасчӗ уяв ячӗпе. Геннадий Павловича хисеплесе, паллах, унӑн юратнӑ юрри пӗр ҫав. Уписем пурте килмерӗҫ. Виҫӗ чиперкке килчӗҫ те чуна пылпа сӗрсе хӑварчӗҫ. Тав сире, питӗ пысӑкки. Слово предоставляется заместителю министра образования Светлане Владимировне Геннадий Павлович, хисеплӗ куракансем. Чӑнах та ӗнтӗ, театрӑн асамлӑхӗ вӑл чи малтан кам валли? Вӑл ачасем валли. Вӑл учительсем валли, вӑл вӗренӳ системи валли. Мӗншӗн тесессӗн театрӑн вӑйӗпе, артистсен пултарулӑхӗпе, драматургсен таланчӗпе анчах учительсене пӗрле пулӑшсан ҫак тӗнчере ачасене пурнӑҫа юратма, ашшӗ-амӑшӗсене хисеплеме, малалла ӗмӗтленме май пур. Ҫавӑнпа та мӗн чухлӗ-мӗн чухлӗ тем тӗрлӗ сӑнарсем тунӑ пулсан та Геннадий Павлович сцена ҫинче, вӗсем пурте пирӗн вӗренӳ системишӗн пӗрер, пӗрер, пӗрер кирпӗч пулса тӑнӑ. Мӗншӗн тесен эсир пире, ачасене, лайӑх, тӗрӗс воспитани пама пулӑшатӑр. Эсир сирӗнпе пӗрле эпир малалла ырӑ ӗмӗтсем ҫинчен шутлатпӑр. Тата ну, эсир пирӗн коллега, эсир педагог. Ҫавӑнпа та пирӗн вӗренӳ министерстви ҫак уява килмесӗр чӑтма пултараймарӗ ӗнтӗ. Кунта питӗ хитре сӑмахсем министр ячӗ пирӗн. Мӗн хушса каласшӑн? Туркай сӑмахне кӑштах улӑштарса. Ген, эс лайӑх ҫын. Чӑнах та лайӑх эс. Ҫын шучӗпе эс пурӑнмастӑн. Ҫынна нихҫан усал сунмастӑн. Эппин, ҫӗр ҫул, пин ҫул эс пурӑн ҫак ҫаврака та тӑвӑр ҫӗр ҫинче. Ҫуралнӑ кун нумай пурӑнма сунаҫҫӗ. Нумай пурӑн, ҫӗр ҫул, пин ҫул пурӑн, Геннадий Павлович. Тав сана, лайӑх артист пулнӑшӑн. Сцена ҫине Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн депутатне Анатолий Геннадьевич Аксакова чӗнетпӗр. Ыркаҫ пултӑр, хисеплӗ юлташсем, добрый вечер. Тут уже сказали, мужик мужику цветы не дарит. Но у меня безвыходная ситуация. Сказали, нельзя подарки дарить, будет подкуп избирателя. Поэтому 4 декабря мы с тобой встретимся, выпьем, и я тебе подарю очень хороший подарок от депутатов, от всех банкиров Российской Федерации. Тата спасибо большое за все, что ты делаешь, за духовность, которую несешь, за ту душу, которую ты даришь нам, зрителям, нашей родной Чувашии. Ну и тебе долгих творческих успехов. Сылы Сунадов, Телей Булдар, Юраду Сунадов. Тогда нумай, нумай, пурнумай. Халӗ сцена ҫине Геннадий Павлович ентешӗсене чӗнетпӗр. Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Константин Анатольевич Никонорова сӑмах тархасшӑн. Сиккасси ял поселени пуҫлӑхне Вазинге Сиккасси Вазинге ҫӳте. Сиккассисем тухӑр-ха апла пулсан. Мӗнле вӗсем ятарлаҫҫӗ. Халь сӑмах паратпӑр Канаш район администраци пуҫлӑхӗн ҫумне Константин Анатольевич Никонорова. Тархасшӑн, Константин. Сывлӑх сунатӑп. Хаклӑ Геннадий Павлович, хаклӑ курансем. Мӗншӗн эп халь маларах сӑмах илтӗм Кипеч тесерен, мӗншӗн тесен вӑл каланӑ хыҫҫӑн сӑмахсем урӑх юлмаҫҫӗ. Геннадий Павлович, пирӗн район пуҫлӑхӗ хӑй килсе курасшӑнччӗ ҫак чаплӑ уява. Анчах та ӗҫ пулнӑ пирки ҫак миссине мана пурнӑҫларӗ. Эп ӑна, конечно, савӑнсах йышӑнтӑм. Кунта, ҫакӑнта пӑшӑланчӗ Владислав Васильевич Сафронов хӑйӗн сирӗн патне мӗнле отношенине, Канаш районӗшӗн эсир мӗн чухлӗ тунине, сирӗн ӗҫӗхӗле пӗтӗм хакласа панӑ. Хамӑн ҫинчен эп каласшӑн то, что Геннадий Павлович, эпӗ тӑрӑшсах май пур чухне ҫӳретӗп. Эсӗр вылянӑ сӑнарсене уйрӑмрах ман чӗрере лараҫҫӗ. Мӗнле кӑна сӑнарсем калӑпламан пуль эсӗр, пурте чӗре вӗҫне ҫитеҫҫӗ. Чӗпӗр ҫын ӗмӗрӗпе те ун чухлӗ ӗҫ тӑваймасть пулӗ. Эсир вара ҫак кӑшт пурнӑҫ ҫулне ҫурри те мар, кӑштна тесе калатӑп. Иртнӗ май ҫан чухлӗ тума пултартӑр. Ҫавӑнпа та сире малалла тата нумай тума вӑй-хӑват сире, сывлӑх и эпир зрительсем сирӗн юратав сире. Халӗ сӑмах Анатолий Ильича тархасшӑн. Геннадий Павлович, тӑвансем, эпир пурте тӑвансем. Паян канашсемшӗн ҫав тери савӑнӑҫлӑ, телейлӗ кун. Эпир канашсем пирӗн тӑрӑхра ҫакӑн пек каччӑ ӳссе ҫитӗнсе халӑх шайне, республика шайне, Раҫҫей шайне ҫӗкленнишӗн ҫав тери савӑнатпӑр. Вӗсен ашшӗ-амӑшне ҫакӑн пек ача ӳснӗшӗн тав тӑватпӑр. Хисеплӗ Геннадий Павлович, Канашсем ентешлӗх президиумӗ сире ентешлӗх ӗҫне хастар хутшӑннӑшӑн чунтан-чӗререн тав тӑвать, ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу тата иксӗлми телей сунать. Пирӗн Канаш тӑрӑхӗнче талантсем сахал мар. Пӗри вӑл тӗнчипе паллӑ фотохудожник Сергей Васильев ӑна пӗлетӗр. Тӗнче премине пилӗк хут илнӗскер, Ӑвӑспӳрт Кипечре ҫуралса ӳснӗскер, вӑл Тӗҫти ҫӗршывра фотоальбом кӑларнӑ. Ҫакӑнта паллӑ артистсен сӑнӗсем пур. Тепӗр чухне эс паллаканнисем те пулнӑ пур вырӑнта. Ҫак альбома пама ӗнтӗ эпир йышӑнтӑмӑр. Ҫав ҫавӑнпа пӗрлех хамӑн ҫӗн кӗнекене «Свет истины» или «Словарь прозрения чуваша» текен ҫӗнӗ кӗнекене парнелетӗп. Вот. Манпа пӗрле кунта ентешлӗх президиумӗн членӗ, пирӗн республика хаҫат редакторӗ, России Писательсен союзӗн членӗ Лидия Ивановна Филиппова. Акӑ вӑл хӑй. Лена, ҫакна ҫеҫ каласшӑн. Канаш хӗрӗсем эпир, аха вӗт хӗрсем. Гена, сана питӗ юрататпӑр, хисеплетпӗр, чӑннипех те мухтанатпӑр. Малашне санран ҫӗнӗрен ҫӗнӗ рольсем кӗтетпӗр. Сана юратса пирӗнтен ҫак чечек ҫыххи. Хисеплӗ куракансем, хисеплӗ, хисеплӗ Геннадий. Павлович, юратнӑ хреснатте. Сиккассинчи культура ҫуртӗнче вӑй хуракансем ҫавӑн пекех сирӗнпе пӗтӗм чун-чӗререн мухтанатпӑр, сирӗнпе мӑнаҫланатпӑр. Сире ҫак юбилей ячӗпе пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр, ҫемьере килӗшӳ. Пирӗн патне яланах хӑнара, хамӑр клубра ҫӗнӗрен ҫӗнӗ спектакльсемпе кӗтетпӗр сире. Ахаль кӗрсе тухма та пӗрмай эпир сире курма хавас. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен пӗтӗм чун-чӗререн паянхи уяв ячӗпе сире саламлатпӑр. Тата тепӗр илемлӗ юрӑ парни сире валли тархасшӑн кӑмӑла каясса шанатпӑр. Тавтапуҫ сӗтелӗ пысӑкки. Ман калама сӑмах та ҫуккӑ. Чуна хускатса тепӗр май тавӑрса хӑварнӑ пекех туйӑнчӗ. Вӑт ҫавӑн пек маттурсем, вӑт ҫавӑн пек талантсем Сиккасси ялӗнче. Тав сире! Сире эпӗ те Сиккасси хурӑнташсемпе пӗрлешсе Юрий Сементерӗн сӑввипе салам сӑмах каласшӑн. Вӑрман хӗрринче юман каш-кашлать, юман айӗнче йӗкелӗ ташлать, йӗкелӗ ташлать, тымар ярасшӑн, хӗвел тӗнчине шӑтса тухасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Уйра юр каять, шыва ҫаврӑнать, тӑван таврана тӑри таврӑнать. Тӑри таврӑнать, йышне хушасшӑн, йышне хушасшӑн, йӑхне тӑсасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Ҫурхи улӑхра чечек ҫурӑлать, чечек чечеке савса пуҫ таять, савса пуҫ таять, пӗрле юрласшӑн. Этем пурнӑҫне хитре тӑвасшӑн. Эпир, чӑвашсем, савӑнса пурӑнасшӑн. Сире те пурне те ҫаплах сунатӑп. Тавтапуҫ. Геннадий Павлович, сире халь Кӗтсе илӗр тархасшӑн. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ куракансем. Эпир паян сире чӗр чунсен тӗнчи, вырӑсла каласан, В мире животных телепередачӑна курма сӗнетпӗр. Паян пирӗн сӑмах упасем пирки пулӗ. Упасем вӗсем хӑвӑрах пӗлетӗр, тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Пирӗн экран ҫинче халь эсир курма пултаратӑр вӑл хура упа. Тӗлӗнмелле ӑнӑҫу, хисеплӗ куракансем. Ман алра халь тӗлӗнмелле илемлӗ шӑна. Вӑл питӗ сайра тӗл пулакан экземпляр. Унӑн ячӗ шӑна пӗчӗк шӑпана. Ӗҫсе кай, ӗҫсе кай, пӑх-ха. А, хура упа, хура упасем вӗсем кашни вӑрмантах тӗл пулма пултараҫҫӗ. Вӗсем унта кӑмпа ҫырла пухаҫҫӗ, питӗ пылак юратаҫҫӗ. Пылак юратнӑ тӗлӗшпе, пыл юратнӑ тӗлӗшпе вӗсем утарсене тустарса ҫӳреҫҫӗ. Халӗ вара пирӗн экран ҫинче эсир курма пултаратӑр шурӑ упана, шурӑ упа. Хисеплӗ куракансем, ҫавӑнта инҫете пӑхӑр-ха, мӗнле илемлӗ шапа ларать. Ку вӑл питӗ сайра тӗл пулакан шапа. Унӑн ячӗ шапа симӗс кӑвапа. Ку вӑл чирлӗ шапа мар, сивӗ шапа. Каяк, каяк сиксе кай, тивмест пасара. Ҫапла вара шурӑ упа, шурӑ упасем вӗсем питӗ инҫетре пурӑнаҫҫӗ ҫурҫӗрте. Питӗ сивӗ ҫӗрте вӗсем пулӑ тытса мӗн тетӗр? Пулӑ тытса тӑранса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен тирӗ питӗ хулӑн, ҫавӑнпа вӗсем шӑнмаҫҫӗ. Господи, куратӑр-и, мӗнле интереслӗ ҫӗлен ман патран шуса кайрӗ. Вӑл питӗ сайра тӗл пулакан ҫӗлен, вӑл питӗ наян. Куратӑр-и, вӑл утса ҫӳренӗ чухне те яраланса утса ҫӳрет. Унӑн ячӗ ҫӗлен наян кӗсмен. Кая, кая, сана никам та тытмасть. Тепӗр упа вӑл пирӗн тепӗр экземпляр. Питӗ интереслӗ упа. Вӑл, вӑл, вӑл питӗ ӑслӑ упа. Вӑл упасенчен чи асли. Вӑл, паллах, Кремль упи. Вӑл Кремль вӑрманӗнче уйрӑмах тӗл пулать. Ку упана питӗ хисеплеҫҫӗ, унтан питӗ шикленеҫҫӗ тата хӑраҫҫӗ. Тата тепӗр упа, паллах, тепӗр экземпляр вӑл ку пирӗн мӑйӑхлӑ упа. Вырӑсла каласан медведь-усач. Кунта вӑл ларать-ха, килӗр-ха кунта тархасшӑн. А кунтарах килӗр-ха тархасшӑн. Мӑйӑхлӑ упасем вӗсем питӗ тӗреклӗ те вӑрӑм пулаҫҫӗ. Пирӗн умра тӑракан мӑйӑхлӑ упан вӑрӑмӑшӗ пӗр метр та 82 сантиметр. Миҫе? Пӗр метр та 93. Куратӑр-и вӑл ҫын чӗлхипе те калаҫма пултарать. Тата ҫакна палӑртса хумалла. Мӑйӑхлӑ упасем вӗсем питӗ талантлӑ та питӗ пултаруллӑ пулаҫҫӗ. Вӗсем уйрӑмах театр вӑрманӗнче тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсем унта тӗрлӗрен сӑнарсем выляҫҫӗ. Питӗ выҫса ҫитсен пьесӑсем те ҫыраҫҫӗ. Пирӗн, пирӗн мӑйӑхлӑ упа ултӑ пьеса ҫырнӑ. Театр вӑрманӗнче виҫҫӗшне спектакль туса лартнӑ. Вара вӗсем ҫакна каламалла тата пирӗн мӑйӑхлӑ упасем вӗсем питӗ нумай пурӑнаҫҫӗ. 50 ҫула тултарсан вара вӗсем юбилей тӑваҫҫӗ. Халӑха пуҫтараҫҫӗ, сцена ҫинче мӗн те пулин кӑтартса параҫҫӗ. Кайран вара банкет пулсан савӑнса эрех ӗҫеҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, нумай чӗрчунсем кунта килчӗҫ пирӗн мӑйӑхлӑ упана саламлама. Эпир унтарах, эсӗ кунтах юлӑр-ха. Кам килчӗ-ха пирӗн мӑйӑхлӑ упана саламлама паян? Паллах, малтанах вӗҫтерсе ҫитрӗ Александра Зайцева мулкач. Кӑмӑлӑн алӑ ҫупар-ха мулкача. Хыҫҫӑнах Иван ҫывӑх юлташӗ Иванов Иван Иванч кашкӑр ҫитрӗ. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупар-ха. Акӑ тата театр вӑрманӗнчен Гализна Кузнецова шӑрчӑк ҫитрӗ. Тархасшӑн тӑвӑлӑн алӑ ҫупар-ха. Упана саламлама пирӗн пата тӑрнасем ҫитрӗҫ Валентина Зитовӑпа Надежда Кириллова. Пӗртен-пӗр кӑнтӑра вӗҫсе каяйман хура-курак вӗҫсе килчӗ пирӗн пата. Вӑл Александр Кураков. Питӗ илемлӗ те яштака Павлин Надежда Ваюцкая ҫитрӗ. Экзотикӑллӑ чӗрчун пирӗн патра паян. Ку вӑл Николай Сергеев панда. Ҫав тӗлне питӗ пултаруллӑ упӑте ҫитрӗ Валерий Сафронов. Пысӑк ӑмӑрткайӑк Геннадий Большаков саламлама ҫитрӗ. Чӑхсене вӑрлама юратакан чее килӗ Василиса Петрова ҫитрӗ. Заливра вӗҫсе ҫӳрекен Валентина Иванова чайка вӗҫсе ҫитрӗ. Инҫетри тинӗсрен тинӗс котикӗ Николай Котеев ҫитрӗ. Халӗ вара вӗсене сӑмах. Хисеплӗ Геннадий Павлович, Гена, эпир ҫакӑнта тӑракансем санпа пӗрле Мускавра 5 ҫул вӗрентӗмӗр. Кайран пурте пӗрле ҫак театра ӗҫлеме килтӗмӗр. 28 ҫул ҫак театр сцени ҫинче пӗрле ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та сана сунас килет. Сывлӑх. Телей. Ӑнӑҫу. Пултарулӑх. Нумай укҫа. Такӑр ҫул. Вӑрӑм кун-ҫул. Ума пек вӑй-хӑват. Чунупа яланах ҫамрӑк пул. Яланах хаваслӑ пул. Пурнӑҫра ҫӗнтерӳ, ӗҫре ӑнӑҫу. Тата иксӗлми, нихҫан сӳнми юрату! Анчах унччен. Хӗрӳ кӑмӑлпа чуна гримпала сӑрламастпӑр. Вилместпӗр ӑна маскӑпа. Чуна гримпала сӑрламастпӑр. Вилместпӗр ӑна маскӑпа. Тавтапуҫ, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫавӑн пекех пирӗн телепередачӑна вӗҫлетпӗр, чипер юлӑр. Халӗ упана сӑмах. Питӗ кирлӗ япалине пама манса кайнӑ. Эпир хамӑртан пӗлетпӗр. Тавтапуҫ. Калама тӑрсан сӑмах ҫитмест. Вӑт мӗне пӗлтерет вӑл театр тени. Ак ҫакӑнта, ҫак ретре ман пӗрле ҫуралса ӳснӗ тӑвансем, инке йыснасем, аппасем лараҫҫӗ пулсассӑн, ман иккӗмӗш ҫемье вӑл ак ҫакӑнта. Кун пек ҫирӗп ҫемьерен ҫирӗппи пулма пултараймасть. Эпир ӗҫре темле те пулать тӗрлӗрен. Анчах ҫакӑн пек уявсенче йывӑр вӑхӑтра пӗрле пулни, пӗрне пулӑшни, пӗрне-пӗри пулӑшни, унран хакли, пӗрне-пӗрне ӑнланнинчен хакли нимӗн те ҫуккӑ. Однокурсники пуль, Смирновцы тата кӗҫӗннисем, Щепкинцы, театр ӗҫченӗсем, артистсем, тайма пуҫ сире манран. Халӗ 15-20 минутлӑх антракт. Кайран уяв концерчӗ.